Hallelujah. Come on, back. Paola Bati. Every tongue in heaven and earth shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne. In worship you'll be exalted, O God, and your kingdom shall not pass away. All ancients of days. Langi malala langi tawalo mamalu tuli maelo no foali mai fo ole afaya ina oe olo malo ele mabailea oi maile baba Olo malo le mama. Hallelujah. oi maile baba Hallelujah. One more time. oi maile baba Hallelujah. Abela tolo pati ate ia le pia pilele. oi maile baba Tu pata siwa au patele la tolo pati ate ia. Hallelujah. Hallelujah, Father God. Tu mawele le liwe Father mau. Le malo le tu olo e yai mo o yai God. Give all the glory, Father God. Tapena lo lo te luati le mesi sili le pai. O sia tu ayo wa au ya te ia. Mai pesia tu yo le pai o pai. Ole tu e pai. Epaia, Hallelujah. Epaia, Sia yo wa au ya te ia. Epaia, Oele ali, Lea tua ua, Tumule langi, Malela lo langi, lo mamalu, Yehova, Lea ise, tu sama oe, Leolo soifua e faama mahu, Matote alala matu, Epaia, Sia yo wa au pesia te. Epaia, Pai loi lo tu o ya lava le tu. Epaia oe, Epaia, Epaia, Epaia oe, Yesu keri soleta mahima moe, Ia famale ina le mamalu, malevi ina Alanga ya te ia sia lo le pai. Epaia, Epaia, Epaia oe, Yesu keri soleta mahima moe, Ia famale ina le mamalu, malevi Sing one more time. ina Epaia, epaia o le tu. Hallelujah. Sing one more time. Come on, team. Epaia, Epaia, Epaia oe, Yesu keri soleta mahima moe, Ia famale ina le mamalu, Saudi alanga lo di. malevi ina oe. Hallelujah, hallelujah. Epaia, epaia. E mamalu e sili sili la mo. Le tu o paia. Le tama le papa ba o le li o le file li. Tu mo le langi ma le la lo langi lo mama. Lo mata mo fie. Epaia o le tu Abraham. Le tu o Isaac o maya.
Le tua ma le vau e o atu le fava vau. E sili sili lava oe. E maualunga oe. Mai le amatanga o atu le ngata. Ye o vale tua faiva venga. Le tamau le fava vau le li oe le file. Hallelujah, Lord. Via lo sua fama mana. Le sua fai paia. Le sua fama le vavau e atu le fama va. E sili sili lava oe. E mamalu oe. E mawalunga lava oe. Le tua le lei le tua fama oni. We give all the glory for. We praise your name, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Father. Glory, hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Praise your name. Praise your wonderful name. We lift your name on high. Your name above all names. The name of Jesus Christ. Hallelujah. The offering. The King of Kings and the Lord of Lords. Hallelujah. Hallelujah. Yeshua. Hallelujah, Lord. Totuli atu oe mai fuati ati elenefia. Tapu ai oe lo atu elefia filene. Olo yai oe elemene. Olo fiafia elo na mamalu I tono le nefale. Fai lo ya te o ya lavo le atu pa I. O le paia o Israel. O le paia mai le vavau e o atu le whapapa. Paia ma le sisili ese o le atu na le mawhai e mose o na wawa ai atu. I le matautia malona sili sili ese. E o mātou whailoa ia te o. Le atu pa ia o mātou o mātou le vi inga o mātou wifu I o luma mātou tāpua mātou alalanga ia te oi
Awai lava se tasi e tu e tu samalau. Le tu le tama. Le tu le alo. Le tu le nganga pa. O le tu ai osi fe ngainga. O le tu na te fola na te fata. E o mai le so e o le fava. E le li liu e tu ma. Le atua sai le amatanga I watu le ngata. E ta tau ia te oe le vi inga. E ono mea I lau o fio le taulango le vi inga. Le whaamanu ma le whanetanga. Tau tau watu o mātou laungutu ma le ta ele o mātou loto. E pa ia e mamalu e sili sili. Ie ova oe le atua. O mātou tamau Abramo, Isaako ma Iako. Hallelujah, Jesus. Mato te vivi I maangelu I foatu malafo la topa lema bala au ile tua le tama alalanga e paia Mato te vivi I maangelu I foatu malafo la topa lema bala au ile tua le tama alalanga e paia Hallelujah. Yes, Jesus. Watu mo le whaaloalo tātou sula ai mai lene ia. Whau au lau tāpo inga ia te ia. Mato te vivi maangelu I foatu malafo la topa lema bala au ile tua le tama. Hallelujah. Si ai wa au whau lau tāpo inga lau atu. Pai loe lau atu alo na paia o ia lama le atu. Hallelujah, Father. Thank you, Jesus. E paia o le tua.
lo mātou watua e moni lava e paia o e lo mātou watua. E le aise tasi e mātou te tapua i ai wana oe. Mātou te whamanu, ma mātou whanee, ma mātou wawatu lau vi inga. Le atua o lo mātou tapua inga le ia te oe. Mai o mātou loto, ma mātou whapea atu le afiafiri nei. Mātou te alo lofa tele ia te oe lo mātou watua. Lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Hallelujah, Jesus. We glorify your name. Yes, Father God. E ka le siolo o iai pele mamalu o le atua nei afiafi. Tātou wo o mai leisi vaenga o le tātou Sauniga. O le tatalo mo le mamalu o le atua. Le mea wa uma na whailoa, wa uma foi o na fola. E le to e tau whailoa ina wa lona e silafia. O lau taimi le e whapenana e whailoa tua i le atua. E te nau iai ma lau talitonunga e te whatuatua e te iloa. E ma whai o na tupu, e ma whai o na o mai. O le mea wa uma na whailoa ia. We can pray right now. Ko ramasoto ko hoto sete. Ki re ne hoko shiara mamai. Hikere sete ko ramamando ro hoko sanda. You can pray right now. Whatever language you can pray. Kororo sikete sanda. Ikoro sayara mama mayoko sete. Indoro soko yara papa yako sete. Ide sikoro popo ya mama. Ide noria kaya sete. Kayama mandoro hoko siete. Ikoro suara mayo korosanda. Ide mayo kororose yara papa. Ikoro hoko sikete sanda. Yes korosete papayanda. Kitere so yara mama. Ikero suara paya kasoto. Ikere sete la mama. Oro rosie. Ikarama yeke seta. Yes, Father God. We trust you and we believe in you. Mātou te talitonu le tua. E iei le taimea te whatau nuu ei. Mātou te whatua tua ma mātou wawa yatu yatu oe. We are waiting for that coming glory. Lo mātou whatalitali. I le mamalu o angai mai le tua. Wa mātou i ai. E te whatau nuu e te whaia lava. Lo mātou ta mā. Ie e whaia tusa lau lava fina ngalo e peona e whai loi lau au auna. Mātou te tuai ma mātou te talo mo mātou te tai. Lau au na apostolo ma le whalitua. Le komiti whawhao le ka le sia. Tinai ala vina le tua. O whaife au sinia e ka le sia worship center. Le tua o tangata lotu e ka le sia te tasi. Mātou te talo i eile mana ma le whaunga lo nganga pa ia. Ia whapena le whetafe ai. Lo nganga pa ia ma lo mana. I soifua ma ala o lau whanau. Ia tangi aile ma malu o e lo mātou tamaha. Mātou mana tua lau nu o Israelu. O le nu na e whaiwhia ngai ngai ai. Mātou mana tua mo te talo i lau whamanuia. I tai o lau nu. Le ia vava ai atu oi mai oi le tu e te whaia me uma. Oh yes, Father God. Mātou te talo i lau e ka le sia le tua. Ia iai lau mamalu i lunga o lau whanau. Ia iai le taitainga lau nganga pa ia. Let your people know that you are the King of Kings. And you are the Lord of Lords. Kororosi kete re sara mama. Ike re sete. Talo le tino ke riso le lalo langi atoa. O e o lo tuma wawa yatu e mo lo filingalo. Ia iai lau whaunga ma lau taitainga le tua. Oh yes, Jesus. Oh yes, Father God. Glory, hallelujah. Oh yes, Jesus. Hallelujah. Thank you for your glory. Thank you for your glory. Thank you for your glory. Thank you that you are going to fulfill it. Oh yes, Jesus. Lift your voice and sing it. Hallelujah. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Hallelujah. I want to tell worship man mamalu le tua. Glorify your name. Oh yes, this. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Tell us how
Hallelujah, Lord. Ni ia oe tamare nei afi afi. Whawetai lo mamalu wape na wai mai nei afi afi. Ma to whalongo ina lo whatasi mai nei afi afi. Wala au ia te oe nei afi afi. Ngā lue mai oe le li ie. Tia ia ola wan whai uina. Tu ina atu mea uma ia te oe anga paia. Moni ai ma wha maoni mea uma. Ma to te whaia nei afi afi. Ona o Yesu wala langa i whanau le tua. Hallelujah. Toi whatele sau pati ia te ia nei afi afi. Hallelujah. Ia wo o mai foi le siwaenga tāua. O nei afi afi o lau tapua inga. E hala le o la foa. E hala foi le sfurua i mai taulanga e pe ona tātua o ina i tātou. O sfurua ia pia tō tino le tua. E le o iai sau puri. God is good. All the time. E wha maoni le tua. Taimi uma. Toi wha tele sau pati le tua. O le tua wha maoni lava o ia. O le au na voi ngā o le wha maalosi nei a fiafi. Peo ne tātou whaalongo e whona mataino tātou Sauniga nei a fiafi. Tātou alanga ina pēr wha maoni o tātou atua. E le pepelo o tātou atua. E le se tangata tātou atua e pepelo ai. Hallelujah! Whai mai le luka le se fulu ma le ono. Aolona whai upo se fulu, ma le se fulu ma le tasi. O le wha maoni i mei titi. E wha maoni fo ia i mei teni. O le ami o tonu i mei titi. E le ami o tonu fo ia i mei teni. Le watala noa mai le tusi. I tangata wha maoni. E aona e wha maoni i mei titi. E te wha maoni fo i mei teni. O le se fulu wai. E le se mete le. Nā se fulu pasene mai au louto tongi i vai asu. Taulana e wha maoni ma e taritonu i wha manu yanga le atua. E ana i tatala i le atua pupunge langi. Wha penana sa saa mai manu ia i tono o tato ainga. Le whai mai ia e wha maoni. O le wha maoni fo. O le ti leo wha manu yanga. Ti le tatala i manu ia o le atua. Wha penana tato nau le ti leo wha maoni. O le wha maoni fo ina. Tasi ia mea sirisino wha penana whetalai i le atua. Na tu ua lau tusi upu mo lau whatasai. O maua tō tu ua mea sirisiri, o a mea sirisiri. O le wha maoni, o le ami o tonu, ma le alofa. Mea ia wha penana maua lau whatua tua. O na wha manuia leo le atua i tono o tātua ainga. Whai mai le Filipi le wha alo le whai upo sfuru malvana. O mea uma mai ate o tau. O mea manongi le lei, o le taulanga, e ta lia mani maalia le atua. O mea mai ate o tau, o mea ia manongi le lei, o le taulanga, e ta lia mani maalia o le atua. Leo tātou whaalongo. O mea manongi le lei nei a fiafi. Whaisau mea le lei nei a fiafi mo lo atua. Whamanuia le atua, i lau whoai nei a fiafi. Le au mo tātou pesi, lau whainga ruenga mo le auinga tātou taulanga. Whamanuia le atua i lau whoai nei a fiafi. Hallelujah. We stand and lift up our hands, for the joy of the Lord is our strength. We bow down and worship Him now. How great, how awesome is He. Sing with me. We stand and lift up our hands, for the joy of the Lord is our strength. We bow down and worship Him.
whalolo mano au, tato siti atu whawai nei awhia. Vi ia o e tamane nei awhia. Whawhetai lo au wai mai nei awhia. Wala au ia atu o mato tutu lai. Siti atu whawai alau whanau nei awhia. Te lofa, whamanuia, whapaia le whawai nei awhia le tua. Whamanuia i ngā luenga, whamanuia i pisinisi. Whese mea awala mai ei nei se leni. Ia iau whamanuianga. Whamanuia i ainga taitasi o lau e kālesia. Whamanuia fo i e wasi asi ma nei awhiafi. Ia iau whamanuianga neli i e. Wala au iatu oe ngalue mai oe nganga pa ia nei awhiafi. Te i o lawat whaiwina. Fo i pelvi inga iatu oe. Ona o Yesu ala langan whanau ale atua. Ia tāpena lau loto le nei tū la le fiafi, ia awa fo i le talia ina o le tino, ma le toto o lo tātua li Isu Keriso. Ia tamanga le mai lau o fio, a lue atu lau whainga luenga lufi lufi, lau tino ma lau toto lau mātu tama. Ta lava ina ia whapena na eise ai o le nia fiafi o mātou loto. To i te pue ina i fo la mātou sāvalinga. A wale whamna tuina o le tino ma le toto oilo mātua li. I le whenga inga e tasi, sa e saunia mo i mātou e ala lo alo Isu Keriso. Ono lo suafa Isu. Amen. A maua lau whamantunga ia ono sai mai tātu talia whātasi. Forgiven because you were forsaken. I'm accepted. You were condemned. I'm alive and well. Your spirit lives within me because you died and rose again. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted. You were condemned. I'm alive and well. Your spirit lives within me because you died and rose again. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true. And it's my joy to honor you. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true. And it's my joy to honor you in all I do. I honor you. You are my King. You are my King. You are my King. You
joy to honor you in all I do. I honor you in all I do. I honor you in all I do. I honor you. Le lofa le mawai o lo tātou atua. Whaita o tu sina upo ma lea whionga le atua le mātai o le mta upo i ono whai upo e tolu tasi. Ona whetala i atu lea o ia i te ilatou. I nao ma ia tau lava o i tātou. I se mea tufua. Se i tau mapu ane. A e te isi. A wae to o tele e na whioa i ai. Ua le mawhai ai la tō ana ai. O wheta lainga i alo tātou li Isu Keriso i lona au so. O la ngona na la ngona i lo tātou li Keriso. A o so i fua o ia. I ai ona la ngona whaali tangata. I lona alofa lea whe mai ua fia mapo o ia. Tau o se mea tau ana maloloa ne ai i wha te isi ai. E whapea le ti ngā o ia i le lawai ngā luenga e me se fo i sa valinga. Whe mai tau au se mea tau ana mapua ne ai. Te iloa fo ele tō whama mao leo lo tātou li Isu Keriso. Whe mai ia whaia le nei Sauniga e whai ma whaamantunga. Sa valinga whale tangata i ei teimi e tau tewa ai. O le nei foi vai aso i ona whita mauna la sanga. E langona le tino tangata le vai. Ma fau le anganga ai meise fo le tino. Nei ai loa fo le ti ngā malona taunu unga ina ua sauni o ia ngā yatu i le sa tauru. He can feel it, the pain. O lona lofa lea fe mai. It's a compassion fatigue, compassion love for you and me. Ai ama oe ma u tatu sa valinga le nei vai aso. Mai o manua nei o le nei vai aso. Si o tatu toe whamana tuina aile lofa leo lo tatu li na maliwai i lungo le sa tauru. Le tio foi ta vita lan salamo e lima sumatasi. Fai mai. Au mai se loto fou ma se loto mamai to tonu ia te au. Fa fou ina se loto mau to tonu ia te au. Au te la fo ina au i ruma. Au fo i te vesina au mai lo nganga pa ia. I ai se loto ia te ta ua fa pele ni ia fiafi. O le nei Sauniga, e ui lava singa o le nei soifuanga. Hei oa ne ave seina ailo oli. Fe mai ia te oe se loto sili o na maulalo. I to toni o tatu tangata le nei afi. Ina ia toe whafusia mai aile o lo tanga le to tonu ia te tatou. Ine e viso soani mai le nganga o le atua, ine e toi whafuina lo mawhau ma lo loto ato toa. I le atua le nei afi. Walo na mata i sau lea malana vai mamau. I ei teimi tātou te vai ai. O le Sauniga e pa ia mamamalu e ala viso soani atu o le nganga o le atua. Ina ia liu aina ai lo loto le nei afi. Ia vea ai oe le lotoita e vea i le fia. E se senga i le lenga. Whanonoanga i le oli. Vai le malo si fau le nei afi. Ma i le malo longa. Mativa le tamau aina. No tanga ina ia fasa lotoina i tato le nei afi. Mai ua ato toa mea uma ia Yesu Keriso. E ala ilo na maliu malona toe tūle nei afi.
mai lea lava a fiafi o lātua ai o isi tia le areto ua whawhetai o na tofi atu lea i lona au so. Whapea foi wa e tango atu lipu o ia tatalo mai ia whaamanu ia foi. Lea fiafi whaamaulalo o i luma o le atua tatu saune e talia lona tino ma lona toto ma le anganga whawhetai. E le alofa o fofunia leo lo tatu atua. Tatu talia le tino ma le toto lo tatu ali isu ke risu. Fai atu leo sau whawhetai le atua. Aua nei whai titia le anganga whawhetai a te ia. Hallelujah. Tamau mātou whawhetai alo alofa le mawai. Le alofa whai pai pēa o la ua fia. Le alofa le umai mai lava le vavau se o tu lava i le whavavau. Lo alofa le na sai na ai lo totu. Lo tino whamano ina na iau mātou malo loma masau lo tua. Whawhetai. Whawhetai o lava lo mātou ali. Whawhetai o lo mātou tupu. Whawhetai o lo mātou sisi lese. Whawhetai o e sufiai o mātou vai vainga mātou maftianga. Hallelujah, Lord. How can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true. It's my joy, and it's my joy to honor you. Amazing love. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true. It's my joy, and it's my joy to honor you. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true. It's my joy, and it's my joy to honor you in all I do. I honor you in all I do. I honor you in all I do. I honor you.
mele fa mol mole ia mele fa mol moi ia wala ngale la tu waso na mele tilito wala tu waso na ngela
Sa o tala noa la, o na o le tele o manuia o man whaatulanga I le atua. Mo I tātou. Last week I was talking about to live abundantly in the life in Christ. But today I will just want to touch on that as well. But anyway, I would like just to continue with a new topic because we're teaching on going higher with God. Olo whapea na o ina I tātou temi nei po o se awea ina mai le atua nei tausanga. Ia tātou sa ili lunga ma tātou wanga I lunga I mea le atua. I le tausanga len tēnei sa tātou tatanoa. Ia tātou tu I le loto I mea le atua. A tausanga nei, tātou wanga I lunga I mea mauru lunga le atua. O whelava e ngalue ai, I le tataua e nofu ai whapena. A whapena e tia akono. I le tataua toi sikaidi e a whatia akono le tausanga le luafelu sumat wha. O tauna I le sila asanga I la o nanga I le wala aua le atua ia te oe. Ina ia mawhai o na whaongaina lau tangata. I le mawhai na sau le atua I lalo le me te iai. E te tau na hanga I lunga le me olo iai le atua. To serve God. God expected you to come up where He is. You not expect God to come down to where you are. You have to move forward and move upwards where God is. E tau na hanga I lunga le mela iai le atua. Le me olo iai le si o manga o iai le atua. O inalo iai le fasino manga le atua mo e. O inai te malamalama I le atua. Mai whaongaina lo tangata. E le ngata la e te malamalama ai. Au I foi la e ilo ai. Ia le whaunga ma le mana wa watu e le atua ia te o te au. Ona me ngalu e hai. Amen. Po le ala wale tūlanga pe e te ti a kono pe te lau whai pese. Pe te toi ina. Po le ala wale tō whinga. E le a whainga I le atua. O le mea taua I le atua. O lo fiso ta I atu ia te ia. Ina ia mawhai ona e mamalama. Mawhaonga ina lo tangata. Awa ele mawhai ona whaongaina o ene atua. Pea whapea, o lo e ola pea I le ola whaletino, po le o langa e masani ona e soifua mai ola ai. You have to go up with the things of God. We have to move in the Spirit, knowing that God is there for us, so that we understand that God is able to do what He has called us to do. Inga ia mawhaiong whaonga o ele atua, e mo mionga e mamalama, I le awala malanga luenga inga lua me ele atua ia te oe. Me whalanga ae sau. Sau whailele sau nau nau. Sau fia. Awa whalanga o ile la a whapeona e loa ele whaonga ina lo tangata. E lenga le tatu o maina ia whaonga lo tatu soifoma le ola ile atua. E manga o le atua, ia iai whaatasi ma ia ma oe. He wants to be part of you. He wants to be a part of your life. He wants to be part of what you're doing. And God is want to use you together with Him. Not only that, you just doing all the things. He wanted to not only to do what He has called you to do, but also He wants you to have a part of Him in you. Amen? So, fautalaina la leo. Ye eterton e mafaiona e hanga ilu. This is about you. Okay, va vai fo let's kaka. Aya oia te oi. Aya oi lo lumana. Aya oi lo faungaina. Aya oi ile mewa vatu ele tua ya te oi. Don't look around. Don't judge others. Look inwards. Just search your heart what God has called you to do. Let me vatu ele tua ya te oi faungaina ilo tangata. I say, tari tonu e mawhaiona e anga ilunga. O le alo whina ngalo, pe awha pe umal Sauniga, awa le mwhaina e tuilu. O matawa awa e maulungu fo. E le mawhainga luakulungu fo, ave o le tawale. Le hai, o oia te tuilunga. You have a part to play. To be born as a Christian, it's only the first stage of a long journey with God. It's only the starting. But you have to find out. You have to get up and get going. You have to search for it. You have to look for it. You have to desire what God has for you. E kaua nga yele nga ngauta ile ya te ai. E la whape, tari tonu e mawhaio na ia ngai runga. E sen mga yol mele kel kong.
O ke kali kongo fo ya. Kali kongo ma o ya o ke mafaya. Ele ma se si ngofo mai I. Ele yola mai. Ele so fua mai. Ia January lua hafe lus fu matfa. Se tau mai ia Desema. Tosu matasi. Lua hafe lus fu matfa. Lei ma se nga e ola mai ia ngo ola me e ke mala le le ia me kupu ia ka usanga na. A ngofo la me mafofo ia. Penga nga. Penga kaua. Penga le lei. Penga fia ia le tua. O le fisilinga ele kalia. E tali oi. Amen. Awa fa langa o nga e ola ele ola ia le olanga langa. E kali foi la le olanga nga ola ilumo le tua aisa. Langa foi langa le wo ola, le ke ola, le ke pulako. Ah, pe fo lo pula malo sila ma. Awa nga e o ke le ngofo mai. Ia e ma ko la meia. A o e ola. Ia e kali kong. E ma fa nga ya lunga. O ke lo fa ku mo lo lunga. Lei ngofo pe ke le ka ko me e fa. Se yo o marika mi le ko nga mo le lunga. Mo nga tatu o me la ye le tua. Al kaminge e mo mi la fa nga lu mo le tua. Amen. Me fa langa e ma fa yon ka ku nga lunga. Fa longo e kala pete mo su tos fulongo along kusimo mo. Fa longo fa la fa tawin. Fa mai ole ne yo to fusia e. Titi o to. Ia whautauta, ia ato o tōna wha moi le lofo tū noe, molia mai a te o tau. Pe a wha alia mai Jesu Keriso. Ia peo whanau ngā wai. A wane ia mio o tau e tusa mo o tau tuina nau tuai. A o wā lea o tau. Ai peo na pa ia o ia na walawina o tau. Ia wha pia fo i o tau na pa ia o tau a mia uma. A wā ua tusia. Ia pa ia o tau. A wā o nei e pa ia lava. Ai va i o le valau lea. E valau ina i tātou ina o valau oe. E le fa penga o valau oe o ngā wawe o mto ina po te akono. You're not being called because you're a deacon, an elder or pastor. O le kaiminga e whangau fo wingai. O le kaiminga ngā valau wingai oe le atua. O le kaiminga i whilua inga lo tangata. O inga valau wingai oe le atua. Whanongo fo le kala mo mua tusia pete. O le nei, i o tō fusia e sunga titi o tō mawhauwhau. Amen. Lo no inga i fuspa o lo mawhauwhau. Se ngā ponga la resi mawhauwhau, e lesi fuspa. E o ofa solo a kol mawhauwhau. Anewa mai, solua e lo o ko mawhauwhau. Aisia, inga ia whautauta, a ko koanga whamoemoe. I le lofa tō noa a mai e le atua ke riso i Jesu. Whamai ia ngā wai foi. Whatusaina o tō i whamai aua ne i whatusaina o tō e o tō i o tō tū i nau tuai. Lengo wau, a o whalea o tō. O le kemi ke le whaulainga, sa e whawalea ai. Amen. Kuloua langa ko kelea ka kopopo ko umaha. Ka ko o ia kala peke. Whamai kemi ke le whaulainga, sa e whawalea. Aisa, e sa o mea whai. O mea walea, ai pe maanga ia ia oe. O mea lelelei, ai lelei ia oe. Amen. O kala leanga, o kala ngai ke fie, Aisa, sa e walea. A wange, wai le fie whalongo ia. O aso ia, sa e fie whalongo longo le musika voi, tum. O aso nge, wale ai ia. Al holy. Nga holy ya me ia esa. Wele ko valea. Ore wo e poko. Afa penga ke falong longo ia. Poko nge. Suinga esa. E ka kaunga e nga i lunga. Ele mafaya nga manguia oe. A ngofo i pe. Ile olanga mawalalo lea. E ka kaunga e me i lunga i mea le nganga esa. Ile oe se kanga ka falitino. O tangata falenganga. O whangau fo winga no wanganga. Wa vea e matangata fo. Amen. E se manga i o kaka e fo. A e sau moso ofo. E ke kaule ngofo lele. Aisia. Nganga ke lo e fo walo ofo. E ko kule o makanga. Ala ke au kilo lo ofo. Re ke le fape. A ke milanga a sai valea la ya soya. A ke milanga e mo e poko. Ele a fainga e ke o sof. Aisia. Langa fo langa lo loko le tua. Le ke ngau ngau iai. Ele va mai I sulu lunga kiki ko mafufa.
Longa inga fosilo fa nga fa le ma fa fa. Ese le manga yo kala kuspai. O ki fa pe mai wole ma fa fa fa. Le o kala le fa ya ko kala pe ke. Ai ese ke mi ke lo fe lo pe ke pa un man ko le olanga ke fa. So le ese fa ya fa punga so. Se va me suluma ke a sulunga ke ma fa fa. Longa fa pe o le ngi fa e o ma ko. A ke mi nga ke le fa la inga. A le we fa la inga. Se pupula me ka fa la inga. Kalangor ka nga ka fa la inga. O ka nga ka kalangor mai ele oli mal fi le tua. E como fu le nga pa ia. E a lofa e o sa e fa pale. Amen. E ma ta lofa. E ke fa lo ia o maka e lofa ke ni uma. Amen. E ke ko e ka fa ko le sa e lofa o maka. Ah, pasia ko le la ko le sa e lofa. Amen. Ala ko ke po pe fa ben ke po amen. La ke po. E ke alofa. Ale e luo ke po le silima luo ke po le silima la u le ko ale mi maka alofa it. Le hai. Fa me ia maka alofa fa uta te el fa moi moi. Ona ya. Me momo e ma malu le vala au le. E ma malu ma pa ia le vala au le. E leo se vala au se ainga. O le vala au le tua. Le vala au le. Ele nga o vala au ki a kongo por ko inga o vala au o longa inga o e o le tali I mala fingo le tua o e ki Cristiano o fanga fo winga o e ki Cristiano o fa pe o ko fo ta ina lo wola wa de o matanga ta fo ya te ya ele nga fa pena se e fa pe o ko inga por fe au por ko inga ya por ki a kongo nga fa pe lo la ya le la o vala au le ai o le kaimia nga fanga fo winga nga vala au e lo le tua. O ngo le vala au le tua. O le vala au inga ia ve o ma se tasi lo na inga. Le la fe me lo le tu si le lo ti mo te mta mo fa po ia. Fa fonga vala ia. O le na fa au la mai ia I tātou. Na vala au mai le vala au pa ia. Ele tu sama tātou ngalo benga. Ai tu sama no na lava pina ngalo. Malona lo patu no no fo ina mai ia I tātou. Ia ke riso Yesu. Talu mai le vavau. Talu mai le vavau. Ke langa o ele fa hinga mea. Nga vala winga o ele tu tono lo na. A ke le fa ngau mai. Wa ye fofuanga le tu uma faka oko. E ia le aso. E ke mafuka mai long ai. E ia le aso. E ke kapua ia I le tu soifua. Le lang fa mai ai. O le nga fa ahola mai I tato. He was the one that saved us. Remember that. Once where you were in the world or the old life, ese amenga ye. Ele familia inga lo loto ele familia inga lo kaka. E ki fa ngo fa solo ako. E ki fa u ya so uma. E ke loko leanga ke lo kaimi. Ele fa waso ya le ki lo fa ko ya fa waso ya. Le ka ka ngol kan ka vale le sa vale mo mua. Aso ye ki va asocia ku I. Loko leanga ku lea muy ku lea. Fai kala o lea. Ai se langa e valea ke mi lea. Ai fa mai inga wa ia faola. Alo winga la. Sa e oki. Amen. E ia ke minga e oki ai. Ala fa mai. Wa ia faola mai ai tato. O nga vala au lo le oi. Wa ia se ma vala au fa mai o le vala au pa ia. Fa mai ele kusa ma nga wenga yenga fai. Wa isi aso ia ke le faula inga. Oka ese lo nga le loko. Ai alu le loko ko ua uma le loko ala ke ngofo ko le loko. So se ko inga loko ke loko solo ai. Ulu aku le loko. Ai inga wa faula inga. Ai. Se wo ese lo falo. Se pe fa ahola musele o maka. Pifa ko ai pula ko me ke le lo mo o mele mangongi mo ya ke o na namu le lei o mangongi le me ya ke o pusale le mo ya o le upule praise the Lord se pisa o meso mali le fai al me praise the Lord aquele masanya ngalo pala vale solo lo al ke mi we le ko masangi upole o langa le ai sa o fa hola nga mai lo fai vai me ia
ai fai mai sesi ai salamon he. Ai sia langa o fahola mai o le o keriso. Le fa mai ele fa le nga ko wala faola au wala au tatul wala au poia. Ele kusa mau me nga fai. Ele fa pese e kele sa kaulanga nga pa ia le oilu mo le tua. Pe aveso kofi maki a ko inga nga pa ia le oilu mo le tua. Pe ave o ko inga nga pa ia le ole wala au le tua pa ia. Ale mea o fai ia e ola pe o fina ngalo le tua. Le fa mai I ona lona lo fa tuno na fo ina mai e tato. This makes possible because of one person, and that is Jesus Christ. For my onga o keriso. Ai lei fa vainga le la langi. Oh, kaso. E maka o kia o. Ele uma lo fia loko. Pe ai fa longo le o me ia me mama mai. A wai ala ga mama lo le mama mai me ia. Amen. E mo ia lo kalo. Ai ahoge ngai mama mai me ia. For my ai lei fa vainga le la langi. O vala au o he keriso. Ai le ngal vala au. E pa ia le vala au keriso ia. Langa o le atua e pa ia le faia. O ne ngalo ia ki oe. E le nganga whaalainga oe. E ke sau ke ngofongofo e kongo le whaala kanga le atua. E ke koe ngalue kai peo lau ngalue mua mua. Whamai ngā whaola mai oe. E le kusa mga luenga ngai masa ngai. Ai whamai e kusa ma le whina ngalo le atua. Au e ngalue te tono le aingo le atua. E ala le vala au pa ia le atua. Au ne ngalo ia te oe. E pa ia le angal vala. Amen. Memo mua. Inga ia mawhaio ngai hanga ilunga. E kakau ngai loa. E mamalu ma pa ia le vala au ai oe. E le mawhainga vala au oe. Alalawe ki ola le olanga le masarusalo. Amen. Alalawe ki ola le olanga le kalkongu. Alalawe ki ola koe ngā olanga. Foi le whale ongo lua lo olanga. Ai ke hanga ilunga. Ongo wa ilanga. O le vala au le vala au ai oe. E vala au mai e pa ia. Le vala au le atua. Longo lua. E maua lunga le vala au mai le atua. E leo se vala au maua lalo. E maua lunga. Not only that it is a holy calling from God, but it's a high calling. O le vala au e maua lunga le vala au le ia te ai. E le maua lunga oe ongo le vala au. Le e maua lunga oe ongo le hanga le vala au. Amen. Saore le ia. Lango ka ko e vala au lo e fifia au po e ko inga po e kia ko nga pe ale wa maua lunga la wan saula acha ele maua lunga oe ongo le kofi e amanga ia inga oe ongo le hanga vala au tengo fa ele o kofi nga ai ole vala winga oe ole atali ima le fino le tua au vala nga fa pe o ia ka ika ia ale ki a kongoa ia ile ia se me le misi al fifiawa ia ke le koinga ia se ese kai melo makoi se ia oso ko ilona e ma o le vale ia o nge ngalo ia ke oe ele kau ko finga e kau le vala winga o le tali o le tua o le fino le tua o le pa ia o filfina le tua o fa pena fai o kaulo ngafa le tupu mo le ri Amen. Se il mangio me e malama ngia. Le fa mai. Fa mai. Le Filipe tol foi su to su malfa. Fa kau foi lai. Le au soi. O te le manatu o maua. A le mea tasi o te whai. O te whaangalo i mea o tōna. O te momo e puna wa i fo i mea o lumanai. O te tausi si atu i le whaalinga. Ia maua i le tauina wala wina ia o mailunga. E le atua ia ke riso Yesu. Ai fa no ye. Fa mai le au soi. O le fai ai. Le fai lau whaorainga ka ngaka kerisiango. O le kusianga i le kalesia le Filipi. Fa mai le kala Paulo. Le au soe. O longa winga. O le kalango ia. O le. Ya lala mai. Tino keriso. O le wakusi mai lo uso. Ma lo brother makua. Awe halu. Fa mai si o brother ya Paulo. Fa mai. Le au soe. Ai halu la. Kai longa le. Kalo fai apo. Ki ngā lawanga sa wahinga. Ai le ngalo au ia fa melo nang kala fa mai.
O ki whai kia ke o. O ke re whapewa o maua. E se le maa ngai o le loko ngaka e maua lalo. Whamelanga kala. O ke le manga kua o maua. Pua a kokonga le lei ngai. Oi vai. E lua mea whamai. O ke le maua inga. O ke le a kokoa fo. Ai whamelo langkala. Ai kasi ale mea. O ke ngau iai. O ke momoe a. E lei whamai o ke ngofo ai ai. O ale sika ngaka wale vango inga. Ngofo ai ai ngalko inga. Pa wale me wale vango inga. Ngal ngofo akulo wako inga le oko. Ai ai longa le. Le whamai o ke le ngofo i. O ke momoe. O longa inga e lunga koi momoe. Wai le sika ngaka momoe e ngofo. Wai venga ngaka e ngofo maka momoe. Le hai. E kuku i lunga ka momoe lo. Onga le whamoe moe. Inga ia o maua le taui. Nga wala au inga ia. Ele whamai nga wala au inga ila aposkolo. Nga wala au inga ko inga pe wala au inga ki a Kongo. Whamai nga wala au inga ia. Oia. O a o le ua whaola inga i ko Kongo le hainga o le atua. Ele o a o le kai pese. Po le i mawalonga le au fai pese. Po le malu maulalo le au fai pese. Le ai. O a. Ele whamai o a o le aposkolo. Whamai o a. Paulo. Just a man. Whamai o le mea whai au. Whangalo mea ngafi. Ka kou aia i lunga. Ele ma whainga e aluma kau ave mea ngafi. Whangalo. Aisa. E maua lunga le wala au. Nga wala au inga ia. Ele wala au mai fo. Amen. Maka ia yo kala pon. Ele whamai wala au mai fo. Pe wala au mai whale. Wala au mai ngā. Oi, sole. Ke longa la ke le ko fia moe pe falongo fa pe ngai kala fa pe. A wena ngai fia moe wo over ko ngai. Ale la wesa. O le la we falongo longo. E ma kau ki ha me ia mai lunga. Ele ai ma se me fale ko ngoi mai lunga. A me le lei ma me a kokoa. Le la na lai fa mai polo. Ele a kokonga o le lei. O ke le mo le me nga langa bala winga. Ai fa mai ai. O ke manga o ia o mo le me le nga bala wa ya. Oh, sorry. He said, not that I apprehended. Not that I know, but now I just want to move on. Getting the things behind me. Reaching forward to the things which are before me. And then he said, I press towards the mark for the price. Ke longa ile kuyo lo o manga le fa. Ke longa o nga fa pe ele ko nia o fa finga luenga le ki finga luenga. Le ke uso el va vea o ke le ai ko sa le fa ke le. Ke longa o nga le ko nia o. Le va nga le ko uso. Aisa, mai maulo kai. Fa mai kala polo. E ele ka uile fa ka me mo. Ai fa mai la. Whangalo me ngā. Au ke momo ia o mowal wala, au lenga wala o meilunga. O le wala au e vehei o e matali i mawhine o le atua. E sen mahi o le mea i ki whelurua ia. O oi o le atali o le atua. Whakalo whakusese ki oe. Tā lofa atali o le atua. Whakalo whakusese. Tā lofa tamaitai o le atua. Se sen mahi o kala whapenga. Ai lo whakalo whakusese. Tā lofa lau sunga le fiatua. Tā lofa lau tamai tai o fiatua. Aisa, e le kukosa lau a mio maa mio le akua. Amen. Ro mai polo, e whangalo mea. Au ke mamoia, langa ele kaui. E le mai maua lo wafu si singa i kongo la inga o le atua. E ngalo ngā o whafka yaku. E le ngalo i le atua. Aisa, langa la ke whaia mo le atua. Au loku nge o ngofo mo whanongolongo ku lau whaipesi. Ya manga ya lo era la fe o me ko lo poco. Que van coiuso. Papi calo fai io se foi pes. Ai não ngawa. Ai sia. Ele vai ele kinga inga le. O la ele kau yo le fa kali mai me le fai.
Awa le se kupel fa fa o mama la fa pese ka milo mai fa se o valu se fulu le sa o valu se fulu le sa o valu se fulu le o le fa mau la ulima ka la le ele ma fa ele ma se kupel kas ele ka wi la longe o me fa la sa le ainga le tua se ka ko mai ka ko va ele me la fa ka li mai va ele mang wi la fa ka li mai ke oe aisa fa mai ia o mawa ele fa pe o mawa po ako ko kasi al meu que faia. Ele ngaka e mamalu mapa ia valau. E mawolunga valau. Al valau mai le langi. O mau e tātou valau le al valau mai le langi. Fa mai le e pero tolu fai po mo. Fa longo fo le la fai kawing. O le nei le au soi. Le au soi pa i ai. E o top sia le valau mai le langi. Ina ma fo wia il apostolo mo le fai tau lang sili. O tau wina i tātou. O ke riso Yesu lea. Fa mai, le fo ko kal ngoma ila pa ia, fa mai. Le ngila u soi pa ia ai. Oi vai. Le kal ngoma ia, oi longo winga. E ma koi pa ia. Fa kalo fa le ska pa ia, le ska pa ia. Ya oi vai le, ya kagala, ya oi vai. Ya. Ke longo fia la fa kalo fa. O fa kalo fa kal kong mangola ala maganga o la nga fa pe. Kal kong. E ana ka ulefa kalofa e kele o kalikongo o ka paia. Kalikongo e mafaio ngai hanga ilonga. Aisia, o vala winga o vala paia, o vala au fo o vala au malunga. E mo longa vala winga o. Aisia, se langa o vala au mai le langi. Le la fa ba lo kala al tustala e pe le nei la so e paia e. E o tu siel vala au mai le langi. E le ai ma se o mis. Fa mai ua tofu sia. Peke fa palu pe. Peke le fa maongi. Amen. Pole ala me fai. O kof sia ka ko vala ule ale ku. Aisa, o ka ko yel fa ngau. Ale atua i tātou. Le ala fa mai lola ia. O tofu sia i tātou lea. Ile vala au mai le langi. O le vala au le mo fa ko e o me la matanga. Ele o le vala au se kofinga. O le vala au o te tono le ainga o le atua. Le ana fa mai i lau soe. Ia mafau le apostolo mo le whaitau lang sili. O tau wina i tātou o ke riso Yesu lea. O le memo mua, mafau fau i le li o Yesu ke riso. Consider the apostle and the high priest in our confession. And that is Christ Jesus. O ngal whai po sumal fiku sumal valon mata upuelua. Whalong whai le la whaitau tele a ia. O le mea lea o te tau ai, ina ia avea o ia whaapei o noso i mea uma. Ina ia whaia o ia ma whaitau lang sili lofa ma wha maoni i mea ale atua. Ina ia whaia e ia se tongi o la moanga sala ale no. A wana tinga ina o ia, ina o tofo tofoina. O le mea lea o ma whaia e ia o na psoa swani, i e o tofo tofoina. Mai o le mea lea o te tau ai. Nei avea o ia o Yesu Keriso. Ona uso i mea uma. He is our brother from my Lord. Wherefore, in all things, beloved, him to be made like unto us, brethren. Ia kako lo Yesu. Nga wala winga i kako. Anga ia langonga inga fo yo langonga. Amen. E leo se wala ngofo mai lunga. Fabe mai. Ia o tō mai a sate tasi mau tō tapo i mai antia. A tō mai a matale pese i le whaftai. So o tō i malevi inga mat whamanu. Ai fai o atu i le tau loto atu i ate ia ma puno no uma ma tau tule uma ele ai ma se me whapenga ele ngaka ngaia whaia le langi ma le lao langi ai ngaia liu ka ngaka ma wala winga oe ma fio mai le lao langi se ia langonga inga me ia vai vai el ka ngaka le fwe le whamai wa ta uso ina ia o ngau ia ele ai a se silionga fia e fai me le lei le atua. O le ale me le lei le nga fai e Yesu. O le vala awinga o e ale longa maliu malon te tu manu malo e ave matali i ma file o le atua. Amen. E se le mahanga ia. E le ngaka nga fio mai o ia. Leo tino tangata. E nga ia la ngonga me kai kasi o lo ui hei tato. Whamaila, o le mele uma fai e ia o na fisosoani. Ia ua tofoina. A ese me que vai ai pe fa vai ai. E fa pe mai Yesu ia que lojo kele. Aisa,
Nga whao so inga fo ie me uma awa au pe o oi mau au li tun tangata. It's amazing that our God knows who we are. According to our doubts, unbeliefs, the challenges that we face. He was there for us. Sometimes you say, Lord, it's going to be too much. But God says, just move on. I know, I understand how you feel about it. I was being tempted as well. But I hold on. For who? For you, my child. Amen. I was strong for who? For you, my son. I was there for you. Who? You, my daughter. I was there. I know how it feels. But trust me, you're okay because I'm with you. Amen? He associated with us. Ongol vala au vala unei tatou. On me longa fa. On fa moi o le vala. Se le manga yo le me ai se fa moi se me. E ke sau ilunga. I like fa moi umma kuloa ai malo kokoles. E ki ngana valanga pe wo umila ula unga malo kalangoa. Aloma fau. O le ele si me ke fa moi ai. Fa manikala ale si fa fia unga. Vala wa ko le kalesia mai felinga luenga le amakanga la kunga luenga la kofa. E o mai isi ele mai isi. O le sila manga le o mai. E o mai ko anga mal ke milnga luenga. Ai le o mai la sa loko. Al fa mahongi la ko le misia sol va eso. Ye fa mai lo isi ki akong. O la wa hanga le so le o mai ka kunga luenga o lo le sa o le loko. Fa mai ka la fifia un fai vai o ko ke pole. Al va hanga. E o ngai me la lungi ele o ngalunga. O mai pe o ko ya nga o ko la lungi ko ya ngalunga. E se manga yo le me le lo wa. O dai lo fa mo me le nga la lungi. Asa fa mai angaka lo fa mo me va ai me lo langa ngai. O sili alo mala yeles. E ke ola la, e ke ola mala ya. Asa ang fa langa la e ngaka lo fa mo me la lungi. Nga singa me aya wala fa le. Asa fa mo la reto le ola melunga. Ele ai le. Wa mala ya la o asa. Wa umal areto la langinga ye kele mol areto le ola le fame ye le ai mol areto le ola ya mal areto le ai tai ole mai falfalao ya un paleng ya le fame lo la in ye famo mo vara sel manga yo me his famo mo ke go fo kwa be ya ko ingao o mal kai aus kalu lo ye lo famo mo al ka fa fangule o sole ku lu sole ka anga po e vai lau fai le loko ale ke le har o le ana fofo o me fele ola nga ke ola ka fio lai solo lo ma fofo le ke fa mal ku supa ye fusi lu nga lo ma fofo fa nga lo ma fofo ke lo ye lo fa mo be excited about the hopes that you have ma fofo ye le sa fio me ke li so ai fia lo ai fa be po nge ye la ave lo ka vale la fa be ke ye wa fio me ke li so amen. Ai ke lo palau vale pe ke kasi ola usa unya lo loko ke miuma. Ai sia, you're looking forward to, you have hope. Lele for me, there's a purpose of the calling. Ola fa mama o tsula val valau le. E ye me ke u yai. E ye me lo faima fala ve lave ya ke ai. Ye me lo fa va ku ai lo wa. Se manga yo ngakala. O vai se va ai ku ye se va. Ese al ku yo le vai. Ese ku yelva awa aku yelva e fenga sabat aku yelva ai le lo au male mo mo amen ai famela in awange ngalo ya ke o fa mo le vala ongo sai me fa lave ya ke le yo me fa lave ya le fo ke ngo fo mai o manga ia lo fa longo a makamel vi inga we lumol ma malu le tu we fa longo wo vala winga vala pa ia vala o mai wal vala o el fa mo ke wole ai ma se me fa la ai ka ngo ko le fa ai mista lo malo fa ke la ko fo i mai alfa mo le ko sa lo su e la o pinge ka ma kia wole fa mo le ko fa mo lo la o la ai sa la nga fo la nga le wo mai lo shift wa le ilunga le mele mga o le ko e ko o fa mo o ilunga le me hele tua me ele on sa ele lo fa ele fa palpala ele ficou com ai le fa me lo in le o como fa mo vala la nga ele i kau ke u ai
E ke le ka walu le make ke su e se lu kau. E a maka mai al ko ainga la lu kau. E ke kau le alu se ngo fanga faikele. E lu kau a oi ka ke lu ngof. A me se pe ka ngulo ko ma ngai lo ka poinga. Aisa, o lu kau ma me ia. Ai o ma nei ngalo ya choi. Ye o sa ya. Wa ole fu le hanga. Ole ngosa. Na fisili mai le sei. Sa yele retreat sa fa ya. Fa pele kala. Ase kasi o fe long long le kalesia. Ole ana va se fu asilia ko nga. Mo miele o langa kai kai o ngaka. O fe ako. Ole fu mo ka uma ko lo sa. Wa le ya se nga ngai me pe ale se o sa ya ka ko fe fia. O me foi la le kingang ko fa penga. Au ke o sa ya ya ko. Ele ngaka o le leo ko wa mio. Alo fa fe kai le ko o ngo ko isa. Ele alo lo au fa lo mai. Wa ve vesile. Lai mangi se ve vesi. Aisia, la foi la ko va le fo ke o sa ya o ko. Ya ko kusa lo o sa ai mai ya kia, mo lo o sa ya kia. Aisia, la ngale va mai lo I. Mai, le fa moi. Ye o sa ya. Aisia, se fa masingo ele kwa. O le mele kwa. O yanga ke fa el fa masingo nga. Awa ke fa masingo aisia. O le tua hanga el fa masingo kong. Le la fa mai I lo tu si Thessalonium ta apu mo fa I polim. Fa no mo la yele fa going. O le whailonga leo le whaamasilonga tonu o le atua. E nei ata ua ngā ina o tau le malo le atua. O le melea, e ti ngā ina. Ai fa longo le foi upu le. Ia o kou ongo sa. O le whaamasingonga mai le atua. Aisia, ina ia tau wao ngā ina o tau. I le malo le atua. Ai fa longo le whaonga le upu le. Tau wao ngā ina. E sele manga yo se mea e umanga ngai ngalue. Ai whalongolongo ko kalalo kama, kalo whai siau kama. Wa ki ngā inga. A wao ngā mai. Le ke sa wa leva la so e whainga luanga. A le ke sa wa le se mea i le whale. E ke sa wa le ai maso ai ue kas. Ngā lo sawa, ngā lo suawai a wa umanga ai ala ulai ki lenga mo morfa spovi. Ngā lo sawa, ai ngongo ala suawai. Wha pe kala siau kama, kalo whai siau wakali. Kalo fai walu le aso whainga luenga. Wao ngā mai le kama. Sa ai u le kama. Sa ka eime le kama. Sa halu le kama koe ale koe sau le kama. A wao ngā mai. Whawhe kai le e ka le sia fau le wa o loku ai. Al kai me le ale I whaolaingai. Oka. Se ka ke alu mako loi makai le akua le po. Hala maloi makai kai hao. I le kama lea. Whapea ai longa hao ngā mai. A wange. Wao ngā mai. Ke longa le wala uinga le koe oe. Ia ka wao ngā inga oe I kokongu o longa inga. O aso ia ai ke le whaola inga. I le koe au ngā aso ia. O re aso ngi. Ai sa wali a kua le whapea me lau angelu. Father. Le fu o saul kama lea. A whapea mai le tu. Kama o ngāra kama nga. Kama na wasa momoa. Kama nge. Mkau kia kama nga. Sa lea o ngā momoa. Ale wao ngāra kama lea. E se luanga ya. Ale mela le lo wakul ko ai. Ale whapea ko ai. Oka. Ai foi a saul kama lea. Ele ngā kai sau ele se opule le whai mai. Ele ma se me tau mai ya. Ele au ngā ele mela ya. Ele au ngā ngiu ka le lopo whe me au ngā ya. Ke ngā oe, o le wha moe le walau. Ia ka wao ngā inga oe le atua. Se wao ngā le kama la unga si pika. Lai hamo lau spika. Whapea. Ka lo whai si kama le. Ala whapea mai le atua. Se o wakari I amo spika le. Ko ke lo ia isi kama ki amo spika lau whai whi au ka mingi. O manguia e ka le si aisia. Amo male le komumu. Amo male ongo sa. Momoe umala whai pese. Ala e amo anga spika. La ka ai anga waya. La e wha mau popo anga maits. Aisia. O longo wala wingo mea longa kama. O mea lo whaile malo. Whamai o le wha moe le anga ring wala ue. Ia e au ngā mai.
ele ngal sama pulma e sama ngai le mele tua amen ese le manga yo mele tua ele ngaka ko mai ka ko fa pe solo sa ya nga ma se me ai le lo sa me ke ngai fasili mai kele me fie fa aja e ka wa nga o le ko le me fa o e ke fa ka kali se e ki a ko fa lo se me se ko inga ngalu malos Peki fai fi au kau fio. Ya o ngase me. Amen. Se ka ke fi al wak wala fa pe kiki ho ngal ka kiki le. Ai le uma kolo so fa fi kai wo ki ko le ai ma sa nga. Ole fa ma mo le vala au le tua. Ele nga ke vala o la teli ma la fino le tu ai e o ngamo le tua aisia ke le me nga fa yesu ke biso mo kako le fa me lo i e ula van kinga inga kako pe vela le me o ke popole e o ngalo ve vela si le ko lo ve vela i me le tua lo ve vela fa si le se me ai se inga ai o mai fonga le ma sa me ai hasu mai la inga ya oi ale manga ia yo lo king hainga ai le ke nga a o ma ko e fa pe haku siaka ese me fi avila lo ai sa si e nga mai al me la ngala o mala e mo ai ko ko le sa o la lo nga mai ya e o nga mo le ainga le tu ya ka wa nga inga oi ese ma ese me ai ka wa nga ese me a ver le fa mai le o fa mo ale ya o nga mai Lese se le nga lo ai nge a wa nga fa mai le nga sa mo we le ma se me le nga e ke alo la fa a voi lo a nga lo sa ele nga ka ye lo e pa ye vala nga vala voi al vala au foi ele nga vala au skofina o le vala au la inga o le vala au le tu lo tama ele nga ka nga e pa ye vala au le nga vala voi ele pa ia pe fa lunga fa e ke o e kofia a vera ma se sui po se kofingo le kalesia le ai ma lunga va ai le tua i lo langa fa o lenga i o ala ya ke viso yesu o le fa mo o le va aule fai po suma kasi ma ka pule lo te salo ni fa mo le fa fonga fu dai ese le mangi O le mea fo ile mātou te whaatonga tua i e leo noa mo o tau. Ina ia ta wanga ina o tau e lo tātou atua na wala awina. Ma ia whaato o tau ina e ia ma le malosi le loto fia uma. O le anga le lei, ma le ngā luenga le whaatua tua. Ai ma vele voka e kau mai i. E le ngaka le e koe whamangaku mai fo ia i le kalesia le Tesalonia. Le ngā whamea i vai oko. Ka wanga inga lo ko wala winga le tua. I whaato to ina e ia ma le malosi. E le ngaka e aonga. Ai le aonga mai pela hoki. Pe sau le aonga se mea nganga sawa. E fai se mea e le kingo mai se mea. Le la whamea i. I le malosi ato toa. Ma le loto fia. E fai la mea. E le ngaka aka. Hai fai fakulea. Hai fai fakulea. Fawowoa kulea. Fesosongi kulea fesosongi le aisa. Langa lai fai ma le loko fia. E le ngaka nga. E fai ma le ngā luenga. O lo fatu tua i le tua ke fai meo. Me mo le vala ulea. E vala ua inga i mawhai o ngai fia ngai mawhawhika uli malui tau. Me longa lua le vala ulea. Ia ma losi lo loto mai fia ni mea vala ua ioi. O kia sosi fo se si mea. Fia o le mea ngang vala ua ioi. Whakawha o lenga le si au vanga kōru. O kula i ala urila lea. E seila le seri. Ai kuka le seri. Lunga alva. Alva kau. Na kulo le le whakawha o lenga o le whaka. E lunga lea fo le fuata, le fuava. Pe le fika. Fisiri langa wole kuka. Wala lau. Wava ai pe afa pe fio ma Yesu. Ke ma ke o mai kulanga le ke yai. Avea fika. Fa mai kala al kuka. Ele ai. Wal me afa pe o mai vala o le tu e tau.
O ke mga o mai o le fisi au pakeka. A o mea walau, ia fisi au pakeka. O ke le fio o fika. O ianga walau wa ia o le akua. O le ala walau, fisi pakeka. A walau wa o ke sa fisi kak pakeka. Sa wa fisi kak pakeka. Ai fai man lok fifia. Ai le o fisi o pakeka ai pe o le ulu. Aka le fisi va be. Lo wa kilo ko va ngala fa fisi va be. Fisi va be. Me hai. Fai ma le loko fia. Asa eulo ulo e vai ko ngaka yo ngale wa kwa ai kale ai ko kole ko sa eulo. Fai ma le fia. Ai le pio la usa eu ko me ngaka le ki ka ya. Fai ma le loko fia. Al wala mo le ko ya ke me fa mo. E lo e ola pe ai lo kaulo volanga. Me lo lua. Fai ma le loko fia. Fai ma lo loa. Le ai ka wanga inga. Pesa eu la lava me sa eu. Sa eu pe. Ale se me sa eu pe. Pe o mal ko le sa eu pe. Aisa. O le meu vala o yo le ko. Fo fulu ma lo. Ai lo ko mai foi a ko fai le sa le fulu lava so. Sa eu pe. Fai me fia. Se manga yo me fai me fia. Fai fulu lima. Fai me fia. Al mele ke va be ko va be la va nga le con ye ke po o fulu lima o lo mai. Ai. Fai me fia. Aisia. Ele o ilu kau ye ki hai lo loko. Me lo ko lo le nga o va la ule. Ya vi ia le tu lo va la wi. O me o. Vi ia le ko. A uma nga pese fa be le tu fa fikai le nguku. Fa fikai ya ke le aver nguku ses. We a mai nguku ya ke o ke vi ya ko ya ke o. Ale le uma lo su la so fa lo ko pese la ngo pese mai. Anga fa lo ngo ingi la ingi mai. La ingi la ngo fa lo le inga fe o kat mai lo ko. Sei apple me ora un poco la lo me. O ka su ha se me ke alwa ilunga. E ma fai o nga e anga ilunga. Inga we fa ngalo me kulunga. Lo vala winga mai lungalo vala winga mai pa ia lo vala winga. Mai mo ngalo ye ke o fa mo lo vala winga. O fa mo ele. Ye longa e hui poponga. La ngole ke si o manga fenka. O ka fa so ma le lava se me ma le kele o me kokongi. Ai e lo e uia. Ngai lo la ia fai ma le loko fia. Ai sia. La ngol fingalo le ko ya ki oi. Ya vi ia le ko. O lo vala winga. Le fai se me mi mikai. Ele se me lo ai oi. Le fai le me vi ia le ko. Afa pele vi ia le ko ya ka sanga le ngai uma ku. Kau ngasui kau sangangi. Angale kalango ke ngale la maka kau sang. Awalo ngawinga o ke afu fo ya te se mo afu kwa. Ale ai se me sui aisa. Ele o vi ia le ko la la wa. Ole vala winga oe. Vala winga. Vi ia le tu. Ele vala o se ele vala winga ka ko ngai fa pe onga. Onga vi ia le worship center. Le ai. E vi ia ile nga vala winga oe. Langa le vala winga oe se kanga po se kalesia. Na vala winga oe le tu so fu le nga fai le langi malo langi. Ele ai foi se menga fai le fai ia. Oia la reto le ola oia la mtanga malngatanga oia le tu malola oia le vai le ola e ola el tata. He'll never change. Ona makau kia nga vala au le tua. Ele ngal vala u ka ko me fu ma fa mai la u mai lo ola. Ele u ma so ola i. E akire ngai hola i mele tu aisa wa mai longa ola sui elo ola. A mai la le ola le tu ele skama yola. Ke ola ngai se ola fa va ke ola lava. Awa mai le ola ole tu ke ola. Hallelujah. Amen. O ngai ngalo ya ki oi. Fa mal tala Paulo. Fai wi.
Lava foi le lau ngai ao. Pa wale mea. Ia vi ia le koe lau. O ngai fai. O le wala uinga oe. E le whapeka o le lei el ko ai. Whakawha ala inga alo wolanga. E ma malma kong. E le ngaka malma kong. E ngalma kong. E ngaka ngakasi I kaunga mangongo. O ko loi papaku. A makalonga ai. O isi laso. Ka pingi au lau koina. Au ingi koe lunga mea. Wai mamma o le mea ki savali e level po. A elan ka vale ele melan ka velu ki alue. Ele a fainga. O la so I fua le tua. Au ke lo uma vahenga o le wala lea. E ke whalongoi. Pea ngia iku le lao. O mai ki oi. Au ngā ke mi uma. E lei ma se kai mi ngō whapea ngō whia se mea se ile lei ele ngolo ka maha. O mea uma ngō whia wa wangalo loto I le tua. Ke mga oia vi ia le ko so se mea. Through all those years, pa wal me ngai e o makoloko. A ka ko whia se mea. Vi ia le tua. Kau sanga ngā e mau ki whainga runga oma. Ai alu mako malanga. Ka milo I savai. Ka milo I polu. O I kukuila o I koe lau. A o kokongi ai e kokongi e mako. Pau ai o mea. E lengi me ave. Lengi kope. Ai malia lo loko. Ai sea. Ole vi inga e fo I le tu. I remember one time nga mako I kokongo le. Whalpui pui. Mako o mako se singa la skonga. Koe mako koe o le sa. Mako lo loka mai. Mako le whalpui pui. I ka whaingaka e. E iei whai ko ua mea e. E luakuloa ia le afo ia le leo leo. Ave o kou kokongu. Loka mai lo. Ke longa lala ke minga ka kange loka ia leo mako I kong. Whika ngisi lo makenge ki e sapi ko luma mako. Ai awala. Ole ko kele panka. Au mako ia kama makenge laiki. I think that was when we were 19, 20, 21. Ole vahenga inga piko luma. Wa so mai ia mako. A mako, ole pasi mane me le mako. So luma. Ala foi so mai panka ia mako. Ka lofa inga ia mako go fafi. Alule a maka foi le pe mau ke pese ako. Ai se siva mai le sifa fa finge pankanga, siva mai ale fa ko pese fa lenga. Ai siva mai fa pinge fa finge ko fa bobo mai le sifa panka. Wa ka ko ya. Ela ka salvo pe wa ese le la ngonga fa. A wala ela se fefe ya ke o. A wa maka nga li fo le menga pe se ko a fo le loloko. Wa le ko fefe. Pe ko ka kala fa ko apele ai. O mako ia fai se vi ingole ko. O ke lola pa un kainga sisiva. Nga ko kukuli umai lalo. Ai ka lia le whaola kanga le kua. Mau ke o mai. O peo se ahinga e kasi. Ai sea. Wala ngonga le mamalu le kua. Nga mako la ngonga inga le mako vala uinga. Nga mako loa foi. Mako ke o malenga vala uinga mako. Pe loka mai pui ia ua mea makakangi mai ia le loka ua uma nga whamau le whiwhi. Wa ese le loka. Ese whiwhi ki whalongo kule kakangi a whiwhi. Au ki whaiaku ia ki oe. A e loa le wala au le aleako. E ke le koe foia. Aisea. Langa wai loa. E maua lunga le vi inga ave le kua pia uma se mea. Mea nga e whalongo I upa a whaila unga. A umang kako whaia se mea. Kako whapeangelea. Nau tātou o na leo ngai tātou. Kau warange. Ia o ilu mo kau langa lea tua sisiles. Ia iei se vi inga lea tua. O ame o au sia o ame o tae tono langa luenga. E leo so malosi ma so mawhai. Ai o ngā luenga mana lea nganga o lea tua. O kako mawhai ai. Ngai a mai ai kako mo le luas furu lima kausanga kaluai. O kako o omangi kausanga. Ai sea, e le leia le tua. E whamaoni a le tua. Ai sea, leanga o le wala aunga wala wai oe. E leo se wala aua tangata. E leo se wala aua se ainga.
Se kalesia. O le vala awa lo tama. Na vala awa i oe. Ma le whamoe moe. E iailu I tau e te ui ai. Ai e loto tele na ui ai le li o ke wiso. Lona lua. Ia au ngā oe mo le ainga o le atua. Ma lona tolu. Whamoe moe a leo le vala unga. Ia vi ia le atua ia te ai. Le ale awala le ale taleni o le ale mwhai wa watu e le atua ia te ai. Ale o whapeha tua. Le atua. Vi ia o le taleni. Vi ia o le atamai. Vi ia o le mawhai. Vi ia o le whanau. Vi ia o le pisinisi. Vi ia o le malosi. Aisa, o mea uma e toi fo ia ia te ia. O na oe na whaia. E le whaia oe le whaia. Nga whaia le ri I le atua. O le nga whaolainga oe. Mai le o langa kuai. Le nga whape fulo upo paulo. O ke le o a kokonga le lei. Po o maua ngei. E kasi le me o te whaia. E whaangalo me o tuanai. Au ke momo e tai au. Aisea. Inga ia o maua le tau ina vala au aia o mainunga. O le langona na. Ia te oe la tari ima le afino le atua. E leo sa tātou malosi. Po se le lei o se whai whiau, po se whai launga, po se whai aonga. Ai ona o le anga le lei o le na vala uina I tātou. O kako wo o mai ai. Mamanga I kako kongo le malo le tupu ma le li o le. A wani ngalo ia te oe. Ia fo I le atua, lona vi inga. Au tātou savavali, ona o le na vala uina I tātou I lona malo. Ia manuia le tātou savalinga. Iei upo Paulo savalinga, ma whamoe mole nei, ma upo Peteru. Au le lofa tu noa le atua, a wani ngalo ia te oe. Whamalikala Paulo, u whawhianga walu le atua. A ese le mele u whai makui a tia. Whamalitala le atua. O lava matoilo o lofa tu noa. Ke mawai le fi le mu. Le lofa tu noa le li. E ia te oile nei vai asa. Awa ngai mele au. Whawhitai le atua. I'll try and have the notes. I have the notes with me. E le umala ula unga. Te le yola ula unga le unga. A whapea te te. E le au ngā le la unga, e le au ngā whi la unga. A o le atua e au ngā ai mea. O le atua e na ne ai mea. O le atua foi. E sua mali ai mea ua whapea ona le savalinga mal folang. A e tulai. A u whalongo le leo. Malu, I like that sound. Whenai tulai mai. Tulai o se atulo au ia te ia toi whamanatu ia te o le leile o le atua. Thank you, Father. We give you praise. I like that song. O whalongo le leo. Se whawhoi winga I le tua le nei tuas. A wa le tua e whamaoni le vai. O whalongo le alanga mai le langi. O le alanga o vinga mai lono foali. O le tangi o le whaeina, mai tangata o le lalolangi uma. Ua whaivi inga, ma whaelo alo mamalu. Ua pepese, mamalu, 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 o Yehova. Mamalu, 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 oh Jehovah. Mamalu, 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 oh Jehovah. Mamalu, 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 oh Jehovah. Mamalu, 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 oh Jehovah. Mamalu, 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 oh Jehovah. Epa ia, epa ia, epa ia, epa ia, epa ia, oh Jehovah. Epa ia, epa ia, epa ia, oh Jehovah. Epa ia, epa
mamalu le balau o balawina e oi wai mamalu mapaia le ana le balau. O balawina oi mo le whamai oi. Ke ilu I tau mo whainga tau le sawaringa mo le wholaunga le nei tau sanga pita iane. Ia so tātou waonga ai le mano le atua. Mai a tātou loa. Lo so I fola tātou atua lo mawhitaina I tātou I teimi o lava. O le nei lava fola. Ai tene tua le mene. Si fo au. Se o tātou talo whāteitai upo le nei te talo lele. Ia lo atua. O whaalongo lo sufo. O e walauina au. I to tono lo ainga. Whaolaina lo tangata. O na oi ke riso. O e whaamamai a te au. O e whata ele yo leanga. E ale lo toto pa ia. Lo wola lea. Lo tangata le nei. E whaiso wa ngā moe. Whamangalo yo se se. Mai a se aso fo. O te tau tino ai ma whapea. O la o wola. Au auna. Ma whaia lo finanga. Ina we vala wina. E veo se tasi o lo ai. Whawhitai. Whamaloi lau pulelea. O na o Yesu. Tu whatasi leo ave saupati a te ia. Whatele saupati. O mātou pati ma mātou whawhitai oe le toa. Au mātou fo yo mātou ainga. Ia whapea ona leo tele lau a fionga yo mātou lotu. Ia nātou langona ina. Oe balawina I mātou te totas. Au alo malo mana whina. Au mātou fo ia te oe lo lava vinga lo mātou otu. Au wai te tau ia te oe lo lava vinga. Thank you, Father, as we go tonight. Ia fo I lava lo vinga wai te tau ia te oe. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. And to tell you to living and to tell you to living e mai a tell o mea uma o te avatu e to tell you to living e to tell you to e to tell you to living to tell you to living e mai a tell mea uma o te avatu e to tell you to living e to tell you to living e to tell you to living to tell you to living e mai a tell you mea uma o te avatu e to tell you to living e mai a tell you mea uma o te avatu to tell you to living Avela sa pati a tei. Fatele se Barcelona vinga. Ya vi ia le tua me uma. Awa o ia yo no me te tau ia le tato vinga. Ya foi ya te olo lava vinga lo mato watu. O ame wo foi ele ne yaso. Ya moli atu yo ruma. Se mato tau langa vinga lo mato watu. Ya paleila wa fio wa te fio te pale le vi inga la ufana. Ama tutape. Wa au muli au la wa fio. Ngaluenga matiu te le nei vai aso. Ya fa pe ona malutia o mato ola ya oilo mato matai.
So wina mātou whanau ia onga. O e whainga luenga mai e nofo I whale lo mātou tua. Ia le toto e kariso Iesu, le toto le whenga inga lea. E le mawhai e le file o na sofa ia I mātou. Ao mātou na auna wati lau. Wa fiol mātou talo. Whamanu ia tele o ila unga lue le ne yasu. Lau whi pese nei lo mātou wa tua. Whamanu ia ia ila tau. Lau onanga mataleni. E moli atu e vi ia ila wa fie. Hau a team lo mātou wa tua le malosi. Ia ia lo mātou li ia malosi whapitoa mai ate oi. Vi ia ila wa fie o so se me wha ia le media team. Anga le lei mo ila tau lo mātou wa tua. Oi lo mātou li ia u whapea na o tuai. E nei ala leo lo mātou li. Ilunga o penga ta whailang. Ia lo mātou kita. Ia veo se whamanuanga vi ia ila wa fie. Tu mau e lo mātou whatawa. Ai whamui mo e atu ia te oi me oma. So wina I mātou pe a mawai atu le nei mea o mātou iai. Ai e fwoi lava vi inga ia te oi le atua le le. O e lava le atua le tamale, atua le alo le atua le nganga sa. Ai ala langa leo tele whanau wala wina le atua. Amen. Ia, whamaurunga mai lau au tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. One more time, 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Yeah, turn around and shake some hands. We stand and lift up our hands. And worship you now. How great, how awesome is He. Sing with me. We stand and lift up our hands. For the joy of the Lord is our strength.